Nadolig llawen. A dwi am heddiw I ddangos sut I wneud calennig. Dyn ni angen oren, cloves, celyn, a ffon. Dwi'n defnyddio ffon o'r llawrwfen yn yr ardd achos mae llawer ohono fe. Felly, yn gyntaf, cymerwch y oren a ydych chi'n mynd I roi coesau mewn. So mae 3 coes gyda ni. So, dyn ni'n just gwasgu nhw mewn. A dyna pryd mae'n dechrau gwynto yn neis iawn. Gobeithio bydd e'n sefyll, so dyna ni. Just a bod. Just gwasgu nhw mewn. Mae angen un arall I ddefnyddio fel handle, so dyna sut ydych chi'n mynd I gario fe. So mae'r un yma yn just mynd yn y canol. Fel na. So dyma ni, ydych chi'n gallu cario fe o gwmpas nawr. Dydd Calan. Felly, y peth nesaf yw'r celyn. So dwi'n mynd I torri tipyn bach lawr. Achos mae'n rhy hir ar hyn o bryd, so dwi'n mynd I torri fe. A unwaith eto, dyn ni'n defnyddio tri. Nawr, mae llawer o pethau yn hoffi tri, fel tri mochyn bach a tri gaifer. So mae tri yn rhywbeth traddodiadol. Tri'r gwrdoeth hyd yn oed. 3 wise men, tri'r gwrdoeth. So dyma ni, so dyma'r celyn yn mynd mewn. Dwi ddim eisiau. A wedyn, dyn ni'n addurno gyda'r cloves, so ni'n gallu gwasgu'r cloves mewn. A hefyd, mae'r cloves a'r oren yn gwynto yn hyfryd. Does dim smell-o-vision, dych chi ddim yn gallu gwynto yn ffodus. Nawr, wrth gwrs, efallai dych chi'n meddwl, mae orenau yn rhywbeth newydd yng Nghymru, felly yn y gorffennol, wrth gwrs, oedd pobl yn defnyddio afalau. Felly, amser maith yn ôl, o'ch chi'n gwneud yr un peth gyda afalau yn lle orenau. Felly, ar ôl I chi addurno, byddwch chi'n mynd o gwmpas dydd Calan, so cyntaf o Ionawr, yn dweud blwyddyn newydd dda I bobl, a dangos y calennig a bydd pobl yn rhoi arian I chi. Neu, os ydych chi eisiau, ydych chi'n just gallu defnyddio nhw fel canol o bwrdd yn ystod cinio Nadolig I edrych yn bert. So dyma ni, calennig modern yn Nadolig Cymraeg. Hwyl!